Apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo, kakabsat inrambakan tayo ti piyesta ni Apo San Jose. Kuna tayo mangmanggad, ilagip tayo dahito nga piyesta, nga isuna, indaulwan na ni Apo Isos nga anak na, indaulwan na ti pamilya na babaan, ti panangigaed na nga nagtrabaho, ti trabaho tayo, nairoknoy tayo iti Diyos, mabalin pa'y nga pang supapak ti basol, mangpasanto kada tayo. Agkamatalik tayo nga rod, ti panangibabaat ni Apo San Jose, tati Diyos, tarabayon na tayo, kadagiti trabaho tayo, bendisyonan na tayo. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod kadagiti na santon a misteryo. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Inday-dayaw ti Diyos babahan ti panang kanta tayo ti gloria. Gloria iti Diyos iti kangatwa kadito'y nagkakapya kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda ibunan nagdaka itanog daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka gapuiti naindakla adayag mo gloria iti Diyos iti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiya Jesu Kristo bugbugto anak ti Diyos nga Apo dero ti Diyos ken anak ti Ama gloria iti Diyos iti kangatwa sika magikan kadagiti basbasol ti lobo kaasyan na kami sika magikan kadagiti basbasol ti lobo awaten
dayto arararaw mi si tutugang iti makanawan ti Ama asya na kami gloria iti Diyos iti kangatwa yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantwa siksika ti Apo siksika iti kangatwa iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inaramid mo dagiti amin nga adda, ket inkaddeng mo ti panagtrabaho ti tao. Ipaay mo kadakaas itababaan ti pagpatulad ken panalaknib ni Apo San Jose. Aramiden mi dagiti trabaho mi nga ibilin mo, ket magunod mi dagiti gungguna nga inkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Saan mo din? Sa balo. Ti maibasa na adaw iti libro ti Genesis. Kinuna ti Diyos, ita aramiden tayo ti tao. Umaspingdan to kada tayo, ket kalanglangatay to ida. Iturayandan to, dagiti ikan, dagiti tumaytayab, ken amin nga animal anaamo ken naatap, dadakkel ken babasit. Binendisyonan na ida akununana. Aganak kayo iti adu, tapno agnaedtuk dagiti kapututan yu iti amin apaset ti daga, ket ituruyandan to ti daga. Dutukan kayo, amang ituray kadagiti ikan, dagiti tumaytayab, ken dagiti amin nga atap nga animal. Ited kunto at araon nyo, dagiti amin akita ti bukel, ken amin abo nga ti kayo. Ngem, ited ko kadagiti amin nga atap nga animal, ken amin at tumaytayab, dagiti ruruot, ken mulmula nga adda bulong na akas taraunda. Ket naaramid akasta. Kinita ti Diyos dagiti amin nga naramid na, ket naayayo iti kasta unay. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy tamay kainem nga aldaw. Naaramid nga rod tintero alubong. Iti may kapito nga aldaw, linipas ti Diyos ti amin nga aramid na, ket nagsardeng a nagparswa. Binendisyonan na ti may kapito nga aldaw, ket inlasin na an isang sangayan nga aldaw, gaputa iti daya nga aldaw, gaputa iti dayta nga aldaw, linepas na ti panagparswa na ket nagsardeng a nagparswa. Ti sao ti Apo. Pagbalyegan na kami, iti amin nga aramid mi o Apo. Sakbay ti panagparswam kadagiti bantay, wenno ti panangpaaddam iti lubong. Agnanayon kan a Diyos nga awan pagrugyan, wenno pagpatinggaan.
Mapagsublim dagiti tattao iti sigod a nagtaudan da. Mapagbalin mo ida at tapok akas iti kasisigod da. Ti 1,000 atawen ken ka, maiyarig da iti maysa nga aldaw. Kasla kalman a napalabas, maipadada iti kaaababa. Ti maysa a panagbantay iti rabii. Isurum nga rod kada kami ti kinaababa ti biyagmi, tapno sumirib kami. Mabayag pay aya o apo, ti panang talyaw mo kada kami, kasyam kadi dagiti adipen mo. Binigat kadi apen neken na kami, iti di agbalbaliw nga ayat mo. Tapno mapagkanta kenaragsak kami, iti unos ti panagbiagmi. Ipakitam kada kami nga adipen mo dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ipakitam met kadagiti kapututan mi tinadayag abileg mo. Alleluia, alleluia, agkanta tayo, iti Diyos nga po tayo. Alle, alle, alleluia, alleluia, minak, alle, alle, alleluia, alleluia. Ti apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Napan ni Jesus iti ili nakit nang isuro iti sinagugada ket nagsiddaaw dagiti nagdengeg ken kuana. Sa dino tinangalaan na iti kasta asirib ken pan nakabalin nga agaramid kadagiti milagro sinaludsod da. Saan aya nga iso ti anak ti karpentero? Saan aya ni Maria ti inana, ken da Santiago, Jose, Simon, ken Judas, dagiti kakabsat na? Saan aya nga agnana ed ditoy, dagiti kakabsat na ababai? Sa dino nga rod tinangalaan na amin kadagitoy, inom sida nga rod ni Jesus, kinuna ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti propeta iti amin a lugar malaksi iti ili ken pamilyana. Basit laeng ti milagro nga impakita na sadyay, agsipod taawan pamatida ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Da kayo la tinaturtured ti tudo nga imay. Nga nasaya at lumamiis ke sobra ti podot. Oray di mangmang tedak iti tok nang runa ti may pan iti parokya BEC nature tay di syakti nang ted iti ay naira na nga syakti imbaga ing kwada nga social action director. daytoy ti pagpaboritok nga nyinaganan biblical verse iti Genesis anya dayjay datoy. Dahil ti pagpaboritok, aging gana tata, paboritok pailaeng. Kinita ti Diyos dagiti amin nga inaramid na, kat na ay ayo iti kastaunay. After creation, kinita na, makaay-ayo iti kastaunay. Gaamoy ti sao ti Diyos, it is good kunana. Nasaya at naimbag. Haan nga perfect, tano perfect kuma, awan ti kamalin. Good. Kaya't nga sa una parso ti lubong good. Naay-ayo ti Diyos. Kakanayong kasal sa ludsoden after how many years, mano nga bilyon nga tawunen, no kumita ti Diyos, maragsakan nga tawon no agluwa. Laglagipan tayo nga datay nga tattao, nayon na tayo ti creation, Haantay nga ibaga nga tao nga datayo ti center of creation, wrong dayjay.
Tanudad duma maabuso day jay. Kunada ka ore ka inted ti Dios iti tao ti sirib ken laing na isu ti mga iwan ti lubong feeling na metten isu ti kangangatwan nga form of creation. Yes, we are created in the image and likeness of God. Kalanglangan na tayo nga awan karbengan tayo nga mga buso iti creation. No daduma ka adda di feeling tayo nga intalek mo ti Dios kanya tayo ala aramiden tayo mo ami haan. Da tayo ti procreator. Kanya ti kayat na nga sa uda di procreator. Kas pangarigan ko ma, ti idinaparsuan ti lubungan, agtultuloy ti creation ag-revolve. Tunggal mula nga agtubo nga maimula. Part of creation day jay. Isungor nga no patpatom di kayo sukatamtap no tumulong ka mga iwan ti creation. Mapapintas ti lubong babaan ti creation. The talent of artist. Data. Tapno mapapintas ti lubong. Adda day ti green tam ti ima na nga nalaing agmula. Itugkal na laing agmula. Siyak sibugak na sibugan. Makset hupay laeng. Adda day kitay nalaing agmula. Apaya. Nayon ti creation. The talent of artist. Even human being. No madadail ti bagi ti tao. At the doktor ti talent da, tapno papintas ti biyag ti tao. Nayon amin ti plano ti creation day jay. Kaantay nga, no daduma, day kamali ti tao, no haan nga makaayayo, apaya, iso day jay, mapantimisius of talent. At dalaing mo nga artist, aramadem iti madi. At dalaing mo nga, at dalaing mo, no, anyaman day tangalaing mo, aramatem iti mad. At dalaing mo nga mangagas, doktor, aramatem iti madi. Uri at the talent mo, aramatem iti mad. Iso day jay, ti misuse of talent. No, maabuso ti creation. Iso day jay. Taapaya, daytoy tinayon ti trabaho tayo ni San Jose nga, mangmangged, imbagak iya tubo abratatay, iya piastada. No sino nang i-translate the Saint Joseph the worker impinagbalin na nga mangmangged. Kano mangmangged at the negative connotation na dijeta. They are referring for the income. They jeno anya ti sweldo. Mangmangged isugod nga income mangged. Iso nga bagbagak nga ni San Jose nga trabahador, piya trabahador tad mabalin uno saan San Jose nga gumaganap. Nadya mapangka ag trabaho nga awan ti tangdan na. Kano dadumano day ti pampanunutan tayo lang agtrabaho ka income. Awan ti ayat mo iya trabaho tila panunutan kin income. Haan day dignity of work sa bali day jay. Pinagtrabaho di katulong mo, wano day trabahador mo, kitila pampanunutan ka di income mo, may sakripisyo di dignity day agtrabaho, madadaal di dignity of work. Kanya po San Jose, na may mayat ko matibagada nga trabahadorhan nga, di mangmangged ngamin kakasla, agsapsapol la ti kwarta. Kasla magkanyayo nga amin nga panagkitkita yo ko kwarta. Padi ka nga tila panagkitkitam ti lubong ko kwarta. Agsasadot ka mapan mangmisa jay basit nga baryo no ko basit jay koleksyon da. Kayat mo jay poblasyon tad da stipend na. Kababain ka nga padi, nagalas. Nga jay, no tikit kitaan tayo lang ka kwarta, the dignity of work. Huwag kasapulan tayo, at the justice ti pa nagtrabaho, isugarod nga, at the just wage ko na tayo. Go. Isugarod nga, at the lintag nga just wage ko na dyan niya. Iso ti maiparbeng nga itadakan niya tayo, justice dyan. Ta aming agtrabaho, masapulan, ngam no tila pampanunutan tayon kadayjayan, awanan ti ayat na iya trabaho, dadail. Iso nga ni San Jose nga mangmangged, San Jose nga trabahador, San Jose nga gumaganap, kunatay ko may suti kunak igitubo tatay, happy fiesta, di tatubo abra, uray mo ta sigay, uray mo iya San Jose nga parokya may. Iso nga di title nang in-translate da nga mangmangged, kasla medyo adda, madi pa nagawat ko ta, profit-oriented, kunana dyan, profit-oriented, income-oriented, kala madi ko mamut. Taapa yan, no income-oriented tayo, ay, nalakatay mabanog. Nagiti kakabsat tayo ta abroad. Agsak-sakripisyo da. Yes, napandadya ito, raise the economic status da di pamilya. Ngam no di pa nagtrabaho, da di ka puros income laeng, da di la sweldo, handa nga maayat, da di trabaho da oran niya, mabanog da.
Nangruna mo dyan na panawan dito ka sa dala tumawag mo no sweldo no dyan nakita da di da pa'y kumusta di feeling dyan anak, kabsat, nanang nga ada dyan agtrabaho di work, nagbalinan nga business pagsapol di kabsat no pamilya ngam di dignity ti work di no dadu mga rod ka masapol nga adda dignidad madadael kanukas di ti pampanunutan tayo no income-oriented tayo. Awan Ya kaya ti mayasan niya salsa daw, abaya basit ti dataon. Nagajay nga panunot. Kasi aka awamot never mang imbagak mo daya kada kayumot ta kayumot. Nagdrakkel to pay daton nyo gasumot ta kada misa ka nagpasok ka. 20 father. Wow, 20. Very proud mo nga 20 ka no. Un man isa ka ba na. Nagulbod ka mga isok kabaulak ko nam sa hamo gayam at dadakdakkel anja ka mo makamuka biyag mo nga siyak timang songbat ken ni Apo Dios. Ganyan nga no income oriented agraman ori kanya ori ti simbaan no di ti pampanunutem madadael di dignidad ti trabaho. Ni Apo San Jose isugar nga mangmangged silent worker. Silent worker ni Apo San Jose. Iso ti galidad na nga naulimak napakumbaba. Amoy ti kunana nga nagmayat nga reflection na DJ Padi ijay nga imay nagmisa ijay Santa Maria Isabela di nag fiesta DJ St. Joseph kapag fiesta tayo March 19 adda padi nga gayem da DJ imay nagmisa gapo di Manila vlogger mutlaeng Father Ace kiti kunana amoy ti kagasa pinakamapalad kunana kagasatan nga natay ni San Jose apay iji pan nakaipunpun na adijay na po Santa Maria adijay ni Apo Jesus naggasat kunana nagmayat nga refleksyon naggasat ko mga na idi may maitanam dijay nga maimasayag ni Apo San Jose ka iso ti kagasatan nga tao apaya adda ni Apo Santa Marian adda pay ni Apo Jesus nagsurte kunana nagsurte na San which is adamot puntos na kada tayo mo no maimasayag ka tumutong it bumibidyo okay mo dahil na ipalawlaw king ka agi bulsada pa iti tinapay awampay niya po Jesus awampay niya po Santa Maria so nga nagasat niya po San Jose napakumbaba ngam inaramid na ti obligasyon nagasam dito nga obligasyon niya po San Jose biologically han na anak intakder na inawat na kinapakumbaba gapot ti inspiration ti ay panagsao ti anghel ken kuana na inspiraran wen inawat na ingkasar na natulnog dita di may kadwa nga kapupuso ni Apo San Jose natulnog nadalos ti trabaho na haan lang nga day ti panagkitkita na ti trabaho ka income no di panagserbi apaya para ken ni Apo Jesus para ken ni Apo Santa Maria nagmayat ko mga kunada kanya tayo nga wen nagtrabaho ka regular ti income mo employed ka ngam handa nga makita di karuprupam ti kwarta ti makita da ka makajos di pa nagtrabaho di ba makita da ka haang nga dati complain laeng ti schedule nagrigat nga trabaho adaya nga nalaka nga trabaho di ngumangatot sweldo dagay ti complain tayo no daduma ngam tingal ko mamari na da ka agtrabaho marinam nga para ken ni Apo Dios para ken ni Apo Jesus wa nagmayat nga tanya nangruna na dito simbaan wow nagmaya nga ta di pa di mi ka agtrabaho para ken ni Apo Jesus nagmayaten ngam na one stipend na kami suot o yan na makasjay nga siyo dipisit lang nga rodon sa kapay lagpa-stipend addan nga pay makimisan hindi nga trabaho ka ura niya estudyante man trabaho man di nagtibalay man di nagtibalay di naglaka kami tagtrabaho dito nagtisimbaan nga para kin Apo Dios tamam maminsan makadomingo nga trabaho ti challenge na di inaldaw nga panagtrabaho di nagtibalay idaton mo mangdalos ti katataom tinagkurkurangan para kin Apo Dios narigat aday agkirkiraos ta tiyan mo nga di ka pay namigat ka ingka agsagad ti anya naganan rugit ti aso haan siyempre tendency aday jay
Uri ka jay balayo, kalablabam ka, agkaraiwaraman na kita linabag, agmuryot ka, malipatan pa yung mga sawa, agbaak ka na sulpang na kita kabalay mo. Di karit naman ka, di inaldaw-aldaw nga panagpanim ka, adda, na Diyosan nga aramid na. Di pa naglutong pa, nagisaang mo ka, adda na Diyosan nga aramid na. Iso, matla nga iso. Nagkom-complain ta panunot mo, nagaduti complain na. Adayo, narabaw daya relasyon kay ni Apo Diyos. Haan nga para kay ni Apo Diyos. Kasano nga lumagan nga ron ti trabaho. No, nalagan ti trabaho, no maidatong kay ni Apo Diyos. Kitain nyo ni Apo Jesus, idiag trabaho isunan, or even death, han na kinabuteng. Uri pan nakaparparigat, apaya, masapol nga aramid ti imbaga ti ama. Nagtungpal iti ama. Uri ni Apo Jesus. Uri ni Apo San Jose nalagan trabaho, apaya, tungtungpalan na laeng ti imbaga ti ama. Karit mat akan niya tayo, ti inaldaw nga panagbiag tayo. No mampay agdudungar tayo no daduma, no para kini Apo Diyos, at dantulat gungguna, anya ti gungguna lagan, anya ti gungguna grasya, hamo mapupuutan nga bendisyon. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios nga ubog ti amin akaasi kitaem kad dagitoy daton mi iti daytoy a piyesta ni Apo San Jose. Ipaay mo kadi tadaytoy a sakripisyo agbanag a pakasalakniban dagiti agpakpakaasiken ka gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios ket idaydayaw daka ibunannag daka ken itantanok daka iti daytoy a piyesta ni nagasat nga Jose iso tay nasingpet a lalaki nga inted mo nga asawa ti Berhen nga ina ti Dios iso tay mapagtalkan ken manakem nga adipen nga insaad mo a pangulo iti pamilyam tapno kas pan nakaamana aywanan na ti bugbugtong nga anak mo at immao babaen ti aramid ti Espiritu Santo nga isumet laeng ni Apo mi a Hesukristo ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da mangitantan-ok ken ka iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimek mi kat kunami adi agsarday.
Santo Santo ti Apo a Diyos dagiti amin na parso ti langit kanda ganapno dahiti pakay daydayawa Hosana iti madaydayaw ti uman itinagan ti Apo Hosana Hosana iti Pudno unay Apo, abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di panangrabii da nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ket iti daytoy akalis uminom kami iparang-arang mi ti papatay mo Apo aging gaiti yay mo iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawatin mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo. Laglagi pam kad ni Marlo nga obispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sedong takaasim nang nangruna ngay dawdawatan mi ni Santo Papa Francisco. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam, tel daw ito'y tikanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, dinakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kadagiti basbasul ti sangalubungan, itdem kadakam ti kapya, itdem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararuwak.
Kumararag tayo. Timudem kadaapo dagiti karkararag mi at tinaraunam itinailangitan na padaya, ipaay mo kadi, tamatignay kami, ti pagpatulad ni Apo San Jose, tapno iparangarang mi ti ayat mo, ket malakaman mi ti di agresat akapyam gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Into no rabi inubigat Apo, First Friday, maramid tumanan tayo devotion tayo, ti Sacred Heart, adoration, misa, santo adoration tayo Apo. Kadagitay mayatmat Apo, agaw awis ti Sacred Heart Paris, galimuyod, into no bigat ti malimot laeng 5:30 di misa da, no kayat tayo ti mapan makidanggay kadakwada tapno mai ti purpose na awisan da tayo nga mang misa tapno mapadegdeg mapaunag ti devotion para kini Sagrada Corazon id tagalimuyod Apo sa tayo agawid nga agmisa met idtoy ta sa bali met idtoy parokya tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken di Anak ken di Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Mapalagi pandagitay daily mass goer Apo ta awan to ti misa ti bigaten tintula ang rabiin.